Пӗтӗм тӗнчери оперетта фестивалӗ ҫулсерен куракана хӑй ытамне илет. Ҫӗр-ҫӗр ҫын артистсен пултарулӑхӗпе паллашма Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ еннелле утать. Раҫҫейри чи лайӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем, ҫӗнӗ хайлавсем куракана тыткӑнлаҫҫӗ. Хальхинче кӗвӗ тӗнчине путма юратакансем валли «Фиалка Монмартра» премьера хатӗрленӗ. Сцена ҫинче виҫӗ юлташ кун-ҫулӗ сӑнарланать. Рауль Камье ӳнерҫӗ, Анри Бернье сӑвӑҫ, Марсель Эрве композитор Карамбалина опереттӑна сцена ҫине кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Фиалка чечек сутакан Виолеттӑра вӗсем опереттӑра тӗп роле выляма пултаракана кураҫҫӗ. Уйрӑлу тата юрату, чухӑнлӑх тата пуянлӑх – пурте пӗр картинӑра сӑнарланнӑ. Ҫӗнӗ спектакле Сӑр чикки оперӑна кун ҫути кӑтартакансемех хатӗрленӗ. Ирина Гаудасинская режиссер, Елисей Шепелев художник, Алексей Рюмин балетмейстер тата ыттисен ӗҫӗпе Чӑваш Енре Пӗтӗм тӗнчери тӑваттӑмӗш оперетта фестивальне уҫрӗҫ. Чуна пырса тивекен кӗвӗ, Париж сӑнарӗ, пуян декораци куракана тыткӑнлатех. Халӗ пӑхса лартӑм, халӑхпа пӗрле пӑхса лартӑм пӗрремӗш акта. Эпӗ ӗнер те виҫӗм кун та курнӑ, кашни кунах пӑхатӑп. Халь тепре тӗлӗнсе пӑхса илтӗм. Халӑх ҫине пӑхатӑп. Халӑхӗ питӗ савӑнать. Ҫамрӑксем питӗ нумай. Значит, халӑха килӗшет, халӑха килӗшет, халӑх тӑтах килет. Опереттӑна курма эпир ҫемьепе килтӗмӗр, упӑшкапа тата кӗҫӗн ачапа. Артистсем питӗ илемлӗ юрлаҫҫӗ, тумӗсем питӗ капӑр. Ҫак фестиваль темиҫе кун иртни пире питӗ савӑнтарать, ҫавӑнпа та кашни опереттӑна курма хавас пулӑпӑр. Кашнинчех оперетта фестивальне пуян йӗркелеме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑҫал та ҫавӑн пекех. Новоуральск хулинчен ҫитнӗ пысӑк ушкӑн пултарулӑхӗпе ҫу уйӑхӗн 18-21-мӗшӗсенче паллашма пулать. Тӑваттӑмӗш фестиваль оперетти пирӗн театр валли питӗ пысӑк уяв. Ку фестиваль Чӑваш Республикишӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Тата пирӗн пата Новоуральск театр хӑнана килет. Вӗсем мюзикл, ачасене валли спектакльсем хатӗрленӗ. Эпир шанатпӑр, халӑх лайӑххӑн кӗтсе илет, чипер, халӑха килӗшет. Пысӑк фестиваль. Халь тӑваттӑмӗш хут пулсан та вӑл йӗркепе мӗнле каламалла ӗнтӗ, лайӑх иртет. Халь иртнинче пирӗн урӑх спектакльсем пулнӑ, кунче урӑхла спектакльсем. Пирӗн хамӑр эпир кӑтартатпӑр халь «Фиалка Монмартра» тата «Мистер Икс». «Ледяной дворец», «Снегурочка», «Книга джунглей», «Мистер Икс» тата ытти те. Репертуар пуян. Пӗтӗм тӗнчери тӑваттӑмӗш оперетта фестивалӗ ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Надежда Морозова, Сергей Емельянов.